Хәтеремдә бала сақтың ғажайып бір тың кешендәге хатын кызлар кисәһе. Йыйылгандар ине мәҗлескә кара көйгән әсәләр. Бөтәһенә бер күмәште бүлешеп сәйдәр эстеләр, мәрәкәләр һөйләштеләр, ирһез калган әсәләр. Өләсәем табын башлыгы, хәзергечә тамада, кисәнең именлегенә тимәк ул яуап бирә. Кагышлыларны елмайта, тол ине шул ул үҙелә. Өс мөйеш сыҡты кеҫәнән, йәнәһе ошо хаттың һәр юлына нағыш өҫтәп яҙып ебәргән ҡарты. Хатты уҡып ишеттерә өләсәй. Табын матур үтәме? Иген быйыл ныҡ уңғандыр, Миңлекәйҙең трудодины нормаларҙан уҙғандыр, Гөл-Ямалдың Ғилметдине егет ҡорона тулғандыр да, башлы күҙле булғандыр. Килененән уңғанмы? Яман тауҙың ҡайындары һылыуҙыр бит әле һаманда, артамы ғәйри ғәйрәте телдәрен сарлағанда. Күргәндәй булдым ауылымды ошбу хатты яҙғанда, Әбеккәйем, бәғеркәйем, бик һағындым бит мин һине. Һин тиемдә утта янам, елдә ҡанат ҡағынам. Бәҙеғолом, һин бит минең, йәшһең һаман, һаман нәҙип талғынам. Килендәргә, ейәндәргә сәләмдәрем күндерәм. Әбеккәйем, бәғеркәйем, һин бит минең бер генәм. Олатай хаты уҡылды. Ғәжәйеп бер тынлыҡта. Бабай нисек әбейен ярата тип, тыйнаҡ ҡына көлдөләр. Йылмайғандай итте хатта урҙалағы өлгөләр. Бабайҙан килгән был хатта бар ине уйланыуҙар, бар ине уймаҡ кәңәштәр, юҡ ине ҡыланыуҙар, ғәҙеллекте инҡар итеү, һыланыу, һипаныуҙар, ғәйбәткә инаныуҙар. Бына шулай рух өҫтәне өләсәйем ирһеҙҙәргә. Әйтер ине, булалыр бит балаҡайҙарым, үсәшмәйсә, талашмайса йәшәргә ошо ерҙә. Ә беҙ юлдан ҡайтһаҡ ғәҙәт иттек, иң тәүҙә ҡарсыҡҡа кереп хәл белергә. Ә ул тапты беҙгә татлы һүҙен, кәмер ине беҙҙең йыйырсыҡтар. Өләсәйҙең ғәҙел һүҙе үҙе бер һабаҡ икән. Киләсәктең хәтеренә беҙ дә керә алһаҡ икән. Киләсәктең хәтеренә беҙ дә керә алһаҡ икән.